Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Vamos con mucha fe a invocar 1000 veces el nombre de Jesús, pidiéndole a Él que por la Santa Cruz nos salve, nos proteja, atienda las necesidades que tiene el mundo entero en este momento, que sea un acto penitencial y de mucha fe. Lo vamos a realizar de la siguiente manera. El Padre Andrés solo y luego el coro con el pueblo hacen la segunda parte. Se les ha entregado un papelito para el rezo de los 1000 Jesús. Tomen por favor el papelito porque lo necesitamos. Se va a hacer de esa manera. Cada uno con fe ante la cruz de la que nos vino la victoria y la salvación, imploremos con fe la ayuda de Jesús. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces. Empieza solo el Padre Andrés. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús. Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Atención, para que sean realmente 1000 veces Jesús, cuando el Padre está haciendo lo de Él, nosotros seguimos mentalmente repitiendo también. Entonces, Él hace 10 y con el coro hacemos otros 10 sucesivamente, hasta llegar a 100. Después de cada 100, yo hago una invocación, se hace un breve canto y se apaga una de las velas. Se pueden sentar, todos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Oh, cruz fiel árbol que a todos oscurece ese dolor. Ningún bosque igual lo cría, en semilla, en hojas, en flor. Dulce peso leño aguanta, oh dulces clavos de amor. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Del mayor combate o lengua, canta el inmortal laurel. De la cruz ante el trofeo, canta con acento fiel, como el Redentor del mundo, triunfó inmolado en él. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces. Jesús, Jesús, Jesucristo,
Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte,
Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Esto reclamaba el orden de la humana salvación. Con arte eludir las artes de satánica traición y por medio al daño procurar la salvación. Oh cruz fiel árbol que a todos oscureces el honor, ningún bosque igual lo cría, en semilla en hojas en flor. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Por tu Santa Cruz redimiste al mundo. De la casa de su madre, cuando el brazo se cumplió, a la tierra por hecha, enviando el Hijo bajo
el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús de la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Pesebre angosto echado, llora el niño celestial, sus miembros la Virgen Madre envuelve el pobre pañal, y con fajas, pies y manos liga a Dios cual un mortal. Otros fiel árbol que a todos oscurece ese olor, ningún bosque igual lo cría, en semilla, en hojas, en flor. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Ya cumplidos los 6 lustros de su santa humanidad, a los tormentos se entrega de buen grado y voluntad, y en la cruz para inmolarlo es alzado con crueldad, dulce peso leño aguanta con de esclavos de amor. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Y el desmaya, ve su cuerpo destrozar, con espinas, clavos, lanza, sangre y agua de brotar, con que ríos son lavados, estrellas, tierra y mar. Oh, cruz fiel, árbol que a todos oscureces en honor. Ningún bosque igual lo cría, en semilla, en hojas, en flor. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Dobla alto leño tus ramas, templa el natural rigor y dilátense tus fibras del sentimiento al calor y ablandando el tronco acoge los miembros de tu Señor. Dulce peso leño aguanta con dulces clavos de amor. Si el día de mi muerte el demonio me tentare, tu patrocinio me ampare, porque el día de la Santa Cruz
dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. A la Trinidad excelsa, gloria y sempiterno honor, gloria igual al Padre, al Hijo y al Espíritu de amor, y del uno y trino al hombre, tributo enorme dulce peso leño aguanta, dulces clavos de amor. Qué bueno que hoy cada uno tenga en su casa un rato de adoración al Santo Cristo. Al pie de nuestras camas nunca debe faltar un crucifijo. Él es el que nos socorre al momento de morir. Qué bueno que hoy cada uno haga un ratico de oración ante el Señor crucificado y pida con mucha fe para que esta pandemia vaya cediendo y no cobre tantas vidas. Y pida por la paz de Colombia, por las necesidades de las familias. Antiguamente se hacía una boletica a la Santa Cruz, hágala en su casa, póngasela al crucifijo, con fe y pídale. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo.
algunos avisos importantes para esta semana. Hoy nos queda todavía la misa a las 5 de la tarde y esta semana podemos abrir el templo hasta el día viernes, porque el toque de queda continuo no va a iniciar esta semana el jueves, sino viernes. Todos los días hay toque de queda desde las 8 de la mañana, desde las 8 de la noche hasta las 5 de la mañana del día siguiente. Y el toque de queda continuo será del viernes a las 8 de la noche al lunes a las 5 de la mañana. Misa por las Madres Muertas, sábado a las 11 de la mañana. La transmitiremos a través de la página de la parroquia, ya que ese día hay toque de queda. A las 12 también va a haber misa por unas intenciones que estaban ya comprometidas el sábado. Entonces se transmite misa de 11 y de 12, la de 11 por las Madres Muertas. El domingo a las 11 y 12, misa por las Madres Vivas, también será transmitida. Ojalá no se quede ninguno de ustedes sin inscribir a la mamá para que se ore por ella. Si está muerta, para que goce de la paz del Señor, y si vive, para que Dios las cuide y las proteja. Aprovechen los días que pueden salir un rato para anotar la intención. En el almacén la pueden inscribir. También ya se empezaron a inscribir desde hoy las misas para el mes de junio en el despacho. Y este viernes hay bono parroquial para que recuerden estar al día con la cuota. Y no olviden, en la casa de todos los católicos de la Estrella está el altar a la Virgen en mayo y el rezo del Santo Rosario. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes, les acompañe siempre. Amén. Nos podemos quedar en la paz del Señor. Te damos gracias a Dios. Pueden permanecer dentro del templo unos minutos, pueden encenderle una lamparita a la Santa Cruz acá en el templo hoy. Feliz tarde. Gracias, Padre, igualmente. Stabat Mater dolor.